Hallo, chuirde bhíon anseo ag tuairt roid scéalta nóideach daomhas Americá don éanú lá déag mí bhealtaine rábhílas fiche. Pic túis súhanseach feicte domsa chlúdach a New York Times neamh. Dorchla scoile sa Ghearmáin. Áite bhfuil scoileanna Athoscailt arís. Má bhíanana tú a pictiúr go géir chonig tú go raibh na dorse Oscailt. Tá na fuinneoga agus na dorse I leabhar Oscailt sa scoil chun chur le imthrochú an éir chun smacht a chur an bhíd as dámanta seo. Dúrú leis na dáltaí go léas go teola go clothar go seascair mar chuineófar na fuinneoga agus dorse Oscailt feadh lé. Tá atmosfér faoisimh le bras sa Ghearmáin deirtear ach tá paitís go leor mar gheall ar bríochal agus ar muil a bhaineann le Oscailt. Ach má si a Ghearmáin dianfar seo go cúramach dá liomsa. Tír an dá líon seo Americá tá teaghlaigh Ghearmáin ag duna Ghearmáin faoin ráta bháis in ionaid altramas do seandaoine go háirithe agus iad chéasta. Tá I bhfad éireann thar an ráta teaghlaigh Ghearmáin ag Dionna Bróin agus táthar ag cur céiste an rud genéiteach nó an nár tugadh an córáil ceartdóibh sna tithe altranas ba cheart a thuairt dóibh. Well, tá tionscal faoi bhrú I Americá mar gheall ar an Ghearchéim agus I náit an don Ghearchéim a bheith ag laghdú tá sé géarúas cosúil I dul in nonas agus in olcas. Áchar tionscail thugtar na tionscail seo I bhí éon Feoil neadar an rud gordaoine bochta iad na haibrithe sna monarchana Feola nó an méid Feoil agus fola agus I le héad atá sna monarchana seo ach táthar ag ná sábháilteacht na naibrithe ina sa láthair bia don pobal. Ní is agam ar tháinig a réiteach go fóill. Well, déir a New York Times go bhfuil na hairlínte
ag túirteáid hauchaí dearó I lú grúma agus dúisc. Nílas agam ach is cínte nach mbeidh méid sin daoine ag taistil agus a bhí. Tá léhananta saoire an todhraí den bhliain seo chaite dreapaisí go cínte. Joe Biden, sé tá ceithre bliana inithe thart agus tá muid ag caint pholaíocht arís agus I hiontas na niontas tá New York Times ag tuairisciú faoi deacrochtaí buanaí bhuntáistí agus míbhuntáistí na naonlachach. Cén ceacht a dólam Joe Biden ó nám 2008 a heas sé na Sarah Palin nach sárófar arís idir an nóchtán. Má lorg pocal an seo gan leis céal. Agus fágan sin gaithí mé sivid a líon nó Athoscailt. Ná meas. Ná meas de chéile chóric. Ná meas da amhaíthir faoi na luach. Ok, whoop-de-doo. Amhaíthir. Cha mé focail eile scríbhaisteach an seo gan leis céal. Yes. New York Times ag cortús le srá scéalta faoi dhaoine tá sna línte tosaí. Aibre sláinte agus a bheith. Tá I Moil, sa mear na Moil is dócha. Aibrethe timpeall an domhan táthraigh ag bhfuiltar I brean orm an seo. Fiú agus tíre Ghearmáin ina measc ag éascú ag maol ag laghadú na sríonta. Well, seo termónas nach raibh sagam a Scoilge ACS Athbheoch charda scabhógach. Athbheoch charda scabhógach. Má tá bua na heiste hóireachta agat ba túna na eist ar eisisteach sa méarla agus na litreachaí CPR an bhéarla. Is chosúil agus seo ceann eile para-bhíochaneoir. Bí caint ar crothú pocal. Tá sagam ná úsáidú an pocal sin sa Ghaeilge riamh ach tá mi seo úsáid inis. Scéalann seo faoi para-bhíochaneoirí coivéadacha atá ag seachaint ACS san bhuail tithe, buintí tithe an bhíris. Agus ní nach inú tan scéal seo ag teacht as Newark, New Jersey, áit bhfuil raise daoine bochta. Nar nó níl na para-bhíochaneoirí seo ag ghearradh athbheoch na charda scabhógach a dhéanamh na daoine seo agus is go maithe go gúil seans iontach mórán go bhfuil an vírus ar bheola na naoine bochta seo. Focail eile, síle a bhí chluiste go mór nó gáithán ach is maithide mé
rábálaí sin an duine a rihin céad méadars na clifí Olympacha. Rábálaí. Tá scélín beag faoi Alison Felix atá tréáil Somália. Well, níl clifí Olympach arsúlim líon na cibé so bailú díire. Céir tá na honnaid sport ag déanamh gan sport listálaíod chugad in an choróinvíris. Tá cuairt náisiúnta tar éis a rá go bhfuil áirdathe a chuireann cosc ar dhaoine a géilte a tharcaisniú ar na tíorínas dócha sé ar na meán sóisialta tar éis iad a bheith dealaithe neamh bhunreachtúil. Sé sin má tá tú dealaithe ó dhi chéile agus má tá tú ag tharcaisniú an chéile sin. Tá cead agad é sin a dhéanam de réir cuairtéigin. Tá sé in achran sa Libáin is cosúil. Tá clampar agus suathe arsúlan sin go generáltas dócha ach is tí bhar a fan dé mé hála seo tá an targadre tití praissannaí áirdathe ach an rud is léide ó náid ná gur bé droch phleanáil agus éilehocht faoi deara na Ghearmáin an sin. Well, bailú dhéar millite déanann siad san scagarí cafaí ach os rud go bhfuil na scagarí cafaí seo beagnach ar chó chrá leis na mascanaí seo tá daoine caithfh in an chorónvíris tá siad inis de na mascanaí. Well, má bhí sé gceiste agat airg de cóireála do chléchúnathe a chaitheamh in bliana agus nach raibh tú ná é chaitheamh mar gheall ar an Ghearmáin b'fhéidir go gálaí tú an targad sin muna n-éireadh tú cruthaíoch. Little Richard fuair sé bás an teachtain seo an créatúr ach seo ált faoin lúchaid a bhí ann agus spreag sé in éisteoirí. Cedar seo clár documéideach faoi áisí sna Stáit Aontas dócha. Níl is agam an bhecinn sibh tíoríon chraft tá sé róbheag dearchan chuig gceart ach sin leabhar gearthógaí a bhaineann leis a scéal seo léon dingmáilteach agus dúshracht agus díogras níl is agam céim fá. Áisí sna Stáit Aontaithe céir duine a chaithú a bheith ach dingmáilte. Ok, sin níiad mar scéalta don láinneamh tásúil agam go bhhain sé bhúsáid nó taithne bhéigean as tú agus tásúil agam go maidhmid ag caint le chéile a ríis sa bhád idir an dálín guim rá dé ó raibh go léir. Slán.